Хәйерле кис, нәрсәкәй, туғандар. Этот, давно стрим не делаю, не могу на стрим выйти. На улице сегодня делал стрим, типа прогулка. Ну вот здесь сейчас наткнулся, по новостям инде сижу. И вот о том, что Һомай йыры турында инде. Везде критика туда-сюда. Вот тут прочитаю вам чуть-чуть начало и отвечу в конце, как, что я думаю. Речь с акцентом – это не вина, а симптом времени. Почему важно поддерживать всех, кто говорит на коренных языках, даже с ошибками, объясняет искусствовед Гульюзум Гадыльшина. Ну, вот это вот она. Можете зайти почитать потом. Текст башкирской режиссерки Тансулпан Буракаевой, а песня «Һомай» группа Ай-Юла, опубликованный на этой неделе, вызвал оживленный спор в нашем инстаграме. В своей колонке Буракаева критически отозвала о качестве текста и произношении в популярном башкирскоязычном треке. Ну, на самом деле, ведь, да, как говорится, чын бит инде, давайте признаем, что унда күкәйем дә аңлап булмый бит инде. Бер нәрсә аңлап булмый аны сүзләрендә. Мин еле как тысяча раз уже послушал, наверное, понимаю. Ну, мин бит инде музыка акыртып йөрим бөтен җирдә. Пытаюсь понять. Уже перевод мне прислали и перевели и так далее. Не в этом суть. Мин бит, Аллага шөкер, башкорт телен беләм. Это сөйләшмәсәм дә, татар телен беләм, үзбәк телен беләм, казах телен аңлыйм, кыргыз телен аңлыйм. Тагын нәрсә кирәк миңа? Төрекләр, ташбашларныкын да аңлыйм бит инде, әз булса да. Алар мине генә аңламый. И шунардан соң, туғандар, мин сезгә что я хочу сказать. Я вам не могу, на себя смотрю всегда, не могу вот на камеру смотреть, не могу. Нәрсә әйтергә, что сейчас я еще дочитаю еще, что в менә бу җырда җыры, сүзе, бөтен әйбере дөрес. Аны без дөрес түгел дия алмыйбыз. Аны бит инде менә кем язган? Башкорт кызы язган, башкорт хатыны язган, режиссер Тансулпан Буракаева. Спор юк монда. Спор бар, понимаете, җырчыда. Мин түгел аны гына мин Телеграм үземдә әйткән идем, мин әйтәм бит, стрим ясамыйм, әйткән идем, но бүген решил вот это загрузить, сейчас загружу по всем тиктокам, везде, чтобы вы тоже подумали над этим. Ул башкорт белән татарга гына не относится, ул бөтен халыкка относится. Бөтен халыкка, который теряет вот таким образом язык. Что там косяк, знаете? В том, что подобран не тот человек, который эту песню поет. Если бы аны чын башкорт телен белгән башкорт кызы аны әйтсә иде, вообще никто претензий не сказал бы. Не знаю, он был бы не на каком-то 33-м месте или там на каком-то месте, а был бы на самом первом месте, наверное, мировом тренде, так скажем, музыкальном. И в чем там подвох был? В том, что ул җырны бит инде, җырны, менә шул әйтелгән җырны бит инде, шул Адель җырлый бит инде, Ринатның кызы Адель. Ринатмы әтәсе кем? Ну, кызыңны бит инде, кызыңны үстергәнсең. Мин моны критиковать могу. Кызыңны үстергәнсең, мин ладно, кызым әллә кайда үсә, минсез. Минеке белми вообще. Я это могу в лицо сказать. Я сам не без косяков. Но син бит үзеңне кызыңны кырында яшисең. Балаларыгызны кырыгызда яшисез. Ни пычагыма алар белми башкорт телен или татар телен. А бу как раз таки бу безнең эшебез бу. Мы и те люди, которые хотим независимости Башкортостана с Татарстаном, и безнең эшебез бу. Когда мне кто-то будет говорить, синең эшең нәрсә булса, кемдер анда комментирует, кем генә өйдән комментирует. Инстаграм тулган инде чынлап та всякий комментаторлардан. Уже прикалывают это. Чтобы этого не было, третья, надеюсь, песню, вот сейчас нәрсәкә Батыр дигән җыр да бит инде чыкты, анысы более-менее инде. Һомай, Батыр, и менә хәзер өченче җыр чыга торган булса, Ринат, ишет, син мине олысың инде, аңларсың мине. Адельнең әтәсе. Балаңа хотя бы, балаңа хотя бы тел ятламаса да, авызына тычыйм уже, уже поздняк ей, 26 лет, да сколько ей там лет. Уже поздняк ей метаться. Ну, никогда не поздно, конечно, выучить. Нам тоже приходится другие какие-то языки учить. В По, так скажем, взрослом возрасте. Хотя бы шул йырны, анда бит инде йырда бит инде менә шул йырны миңа җибәрегез дидем башкорт телендә, беркем әле җибәргәне юк. Менә кемдә бар, комментарийлар күрсәгез, миңа скиньте его, почитаю я тоже, о чем там вообще пишется. Булса бит инде өч куплеттыр бит инде анда. А я вообще слышу два куплета всего лишь там, даже третьего я не видел. Начало, потом длинная музыка, потом еще один куплет. Два куплета там всего лишь вроде бы. Шул ике куплетны, шул Адель кызың, шуны вот шытырдатып, ятлап, балага ятлатып, йырны, син бит башкорт татарга чыгасың дөньяга. Телне белми, син әтәсе булып оялырга тиешең. Әйтергә тиешең, балам, син дөрес әйтмисең. Син менә бу сүзне дөрес әйтмисең, аңламыйлар сине. Диергә кирәге. Менә, надеюсь, хәзер син, Ринат, ишет, Ринатмы исеме белмим инде. Братан, ишет мине. Башкортстанда яшисең, кайда? Питердә яшисеңме? Север дигәнсең, әллә нәрсә дигәнсең. Башкортсыңмы? Кемсең үзе вообще син? Услышь меня. Я вот 24/7 на связи, так что можешь звонить. Кара. Балаңа бер йырны ятлаткач, шигырьне, шигырь бит инде ул. Шул шигырьне ятлатканда, хотя бы авызына тычыйм, шуны ятлат от и до. Пока она не учит, она не должна петь это. Пока она не выучит. Не, и ты, и мы все, не, пока мы не услышим, возле тебя кто там это все контролирует, не услышит, что она на самом деле произносит это башкорт телендә, и без акцентов, без всякого вот это косяков, которые она поет орды-бәрде, аңлап булмый анда, а, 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 хз, что она поет там. Чтобы вот этого не было, учите сперва вот этот чертовый стих, потом только вылазьте петь. Вот вам. И не будет вот таких вам негативных комментариев. И даже я, может, не, этого не говорил бы. Потому что мне как раз-таки нужны такие косяки, потому что моя тема такая, что Башкортостан на Татарстана поднять с колен и сделать его свободным. Чтобы ул азат булырга тиеш Башкортостан белән Татарстан. Шуңарга һәрберебез телне на зубок должны знать. Урыс телен мы должны искоренить. Габбасов кебек 30 ел түгел. Кергәч үк без алгач ук Башкортстанны тел югала. Урыс телен югалтырга полный рост. Ул бездә калырга может, но китапларда, мәктәпләрдә, больницаларда бер кайда урыс теле китапта калмаска тиеш. Калмаска тиеш. Только башкорт теле булырга тиеш. Башкортстанда, Татарстанда татар теле. Все. Ә татар зоналарында Башкортстанда татар теле булырга тиеш, как обычно. Все, вот менә шулай булырга тиеш. Ә балаңны, еще раз повторюсь, телгә өйрәтергә кирәк. Телгә өйрәтергә кирәк. Они вот это вышло, поет она классно, туда-сюда, и все. Там, во-первых, еще музыка, блин. Да, еще напомню, сравню. Алсуны ишеткәнегез бармы? Мин монда әйткән идем инде кичә генә. Алсу Сафинаны ишеткәнегез бармы? Алсу Сафина ничек җырлый? Вот это әллә инде җырлары бар инде, дурацкий җырлары бар Алсу Сафина, әллә нинди дигән. Алсу так, грубо скажу, уебищно поет она. Вот то же самое. То же самое. Вот как она акцентом, это Алсу дура, пела, бу да шунардан калышмаган. Одинаковое. Одинаковое произношение. Аж ухо режет. Ухо режет. Может, это там в Азии, там казахам, узбекам, кому-то это понравилось, потому что они ни хера сами не понимают наш язык. А это им, может, понравилось оно. Там дрендит музыка вот эта. Но это не те слова. Не те слова башкортов или татар. Телне белергә кирәк от и до, на зубок, а не так, что на ломаном, акцентом ужасным. Надеюсь, я вам донес, как я считаю, как говорится, правильно. Телне ятларга кирәк. Хотя бы стих учите, потом вылазьте. Давай, исән-сау. Сүндерәм.